Tua leh tham, hih lai-ah thukhenna nambat thumna pen bang hiam cih leh, hih lai-ah a leng lo teng ahi ve. A leng lo teng pen hih lai-ah lut phei ding hi. Tua i tel mahmah ding thupi hi. Hih lai-ah a leng lo khempeuh hih lai-ah lut phei ding a, kuan amaute tungah thu khen ding hiam cih leh, 666 in thu khen ding hi. Rapture tung ding. A lumkhawm mi nih khat kila ding, khat kinusia ding a, lampai khawm mi nih khat kila ding, khat kinusia ding. Tua dan a leitungah mi hong mang ding. A man ciangah ei a mang lo i om leh tua teng kizong ngeingai dingin, pawlkhat bangin bel North Korea te ngawh ding ci mawk ahi ve. North Korea ten a nuclear uh hihkhia laih ciah leitungah mi mang kici hi ci dingin North Korea te khong ngawh ngeingai dingin ah, tua no bang, i Burma lam sangah khangto zaw na hih ciah phone khong tawh na kihopih dingin, Atlanta khong, Austin khong uh ah, Bowling Green khong na hopih ding. Tua na hopih ding, "Hello, hello, ko lam mi mang kei ve, no lam bang ci?" Tua na hopih na, tua ko lam zong mang neknek mah ve aw ci dingin, sawna ciangah Kawlgam khong hong hopih dingin, Tahan a na mel theite, "Hello, ko lam i Zomite mang kei ve, no lam bang ci a?" Tahan a na mel thei nun, "Thei kha ngei, ko lam zong kimang ngeingai ei, hua ka veng hua, Sia Thang Lam Mung ten kuan ho a vekin om kikeuh kei," ci zen. Tua ciangah no hong it lo ding ahih ciangah, "Nu zawzen, Pasian nasemte zong kamsia veve ta kei," ci nong dingin, no a leng lo teng na lung uh na kham lo mahmah ding ahih ciangah biakinn na zuan dingin ah, biakinn ah kikhopna bawl dingin upa leng lo khat in na makaih ding. Cihte siapa la leng ding ahih ciah maw? A makaih ding om lo ding ahih ciah upa leng lo khat in na makaih. Ka paina khat ah tua ka ci leh mipite in, "Sia, mi ding zong thei khin ung ei," ci lai. No pawlpi bangah mi ding a kithei nai hiam aw? Upa khong na teel uhte zong a leng lo ding mah zong na teel kei uh leh, rapture khit teh kibuai mahmah ding na hi ve uh a. Hong makaih ding om kei leh maw? Upa leng lo khat in na makaih dingin, khai le guai, tu teng leitungah nuclear zatkhialhna hangin mi mang ziahziah. I siate innkuan nangawn om lo hi. Ahi zongin Pasian hehpihna tawh a member tawh zui-in ei pawlpi a mang lo zaw hi hang. Halleluiah. Ci nang dingin, teci bang nuam khawng na om uh hiam? A cih ciang nupi khat leng phei nang dingin, "Halleluiah, halleluiah. Lai Siangtho sungah na kimah mi 1000 10,000 a puk zongin nang bangmah na ci kei ding hi," a cih mah bangin ah, nungah Sia Thang Lam Mung teng pai banga kei bang kikhawm man vet lo hi napi ingin, tu tungin ah ko hoih pen het lo napi ungin ka innkuan uh a mang lo. Halleluiah. No a leng lo teng pen, ko bel hiah a leng ding kai ve uh a. No a leng lo teng pen hih lai-ah 666 in hong uk ding hi ci. Tua ahih manin ah tu-in ah zong 666 pen a mel a i muh theih dingin a nambat bang hong piangpiang ta maw kai ciah, rapture pen nai mahmah ding hi a kici thapai ai ta ve. Amen. Kiginkholhsa i neih kei leh maw, a mel a i muh lian loh bek hi-in ah, kong tun ni-a ka thugen bang pen kei a dah mahmah ta kai ve. Mangmuhna lian 13, 16, 17 ah, tua 666 pen a taklam vantung ahih kei leh a taltung ah ciaptehna a neih kei leh zong, a kat khat peuhpeuh a tawi lote pen van zuak van lei thei nawn lo ding ci mawk ai ve. Hih lai-ah pen tua ahih ciangah no lah a kilen ciangah lah Jesu um mahmah ding. Ahi hangah lah 666 in leitung khempeuh uk ding ahih ciangah tua na social number te uh, ahih kei leh na credit card te uh pen 666 tawh hong koih lian dingin ah, tua tawi lo peuhmah ah pen van zuak thei lo ding, van lei thei lo ding, koimah a lut thei lo ding, khualzin thei lo ding, vanleng zui thei lo ding. Hi mawk ahih ciangah tua lai-ah pen nasia taka hih lai-ah a leng lo Pasian a umsan teng a dinga pen gimnapi hi dinga, tua gimnapi pen kum bangzah sung hi ding hiam cih leh, hih lai-ah kum 7 ahih mah bangah a nuai-ah zong kum 7 sung hi ding a, tua lai-ah i tel dingin ah gawltanna tawh gupna a lei zote pen hih panin ah suakta thei lai hi cih i tel ding. Hih pen thukhenna thumna kici hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Gentehna in ah hih lai-ah Tha Mung, Ka Mung, okay. Hehpihna tawh dinsak pak aw leh. Amah a leng lo ci ni ei. Tua pen 666 pai dingin, aman pen Jesu um lo ta ding e. Aw, ka lai mawk ci kei ding. Tua pen 666 in ah Jesu na um hia ci ding. Um mah a cih leh a ngawng at ding, sing at tawh. At dingin ah a laizang ciang bang man ding. Amah pen a si luang ziahziah na sa lo ta. Um nawn keng ei a cih leh 666 deng khen dingin tua pen hell tun nading ticket hi ta. Kiphiat thei nawn ngiat lo. Tua ciangah um mah a cih teitei leh a lang khawng a at khit teh paisan dingin ah, aman a nei a lamteng tawh hiah zato ah kibawlbawl, kibawlbawl dingin hong dam ding. A dam ciangah 666 pai leuleu dingin ah, a ma lui pana at leuleu dingin ah, tua dana kum 7 sung sit theihna khuan 666 kipia ahi ve. Tua bangah hong 666 in ah kum 7 sung hong nuainuai dingin ah, tua a tawp dongah, a gawl kitan seu dongah a um ngam laite bel hiah 666 pana suahtakna om thei. I tel ding tua thupi hi. Ahi hangah a um lote ahih leh bel a tal tungah, ahih kei leh a ban tungah ta yeih khen dingin tua pen hell tun nading ticket. Tua ahih manin na thei dingah tun pen singat tawh hong kivak lo hi. Hehpihna hang upna tawh gupna kihong lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua 666 pen om zihziah ta hi maw. Satanic te bang pen khang mahmah ta mawk hi. Tua ahih manin hih rapture pen nai mahmah ding cihna hi. Tua lai-ah a leng lo teng pen 666 in nuai ding a, hih zong pen khen nih kisuah ding hi. Hoihtakin na en uh, ute naute. Khen nih kisuah ding a, a masa A side pen, kum 3 le a lang A side pen, 666 le Israel tenah, 666 le Israel tenah thukimna hong bawl thei ding a, tua thukimna a neih sungin Israel ten Jerusalem temple pi lam kik zo ding hi, ci mawk ahi ve. Tuni tel dingah Tel Aviv pana Donald Trump in ah a miudaw pen Jerusalem ah tua hi ven maw? Aina, tun amau i ngaihsut pen Donald Trump in bang gen ai ta? Tua Solomon biakinnpi zong pen lam kik ding hi ci ahi ve maw? Tulaitak pen Muslimte khut sunga om gige ahi ve. Tua pen Israel ten a lam kik nuam a, a ling veuveu ahi ve. Ko Solomon David hun a kipan ka pa Pasian uh hong piak hi ci a, a ling keuhkeuh hi. Tua pen Palestine lamah om se ahi ve. Tua hi ciangah Donald Trump in tua zong lam ding hi ci mawk ahi ciang, tua pen Lai Siangtho siamten koi lai-ah kilam zo ding hiam cih leh, rapture khit 666 A side-ah kilam zo ding hi ci mawk ahi ciangah, tun a hi lam ding pen aw gingging ta mawk ahi ciangah, rapture pen bangzah donga nai hiam cih pen telhuai mahmah ta mawk ahi ve. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Kigin hun ahi maw, ute naute, kigin hun ahi. Tua a biakinn pen hih A side-ah hong lam ding a, a lam khit ciangin 666 in tua biakinnpi sungah ama milim hong tung nuam ding a, tua ciangin Israel le leitung khempeuh hong kido ding. A B side-ah Israel le leitung khempeuh hong kigal neih dingin ah, kido ziahziah ding, kido ziahziah ding. Tua laitakin bang thu piang ding hiam cih leh, teci nihte kikhah ding hi. Lai Siangtho sungah tua teci nihte pen a kam panin meikuang pusuak thei ding a, tui khawng sisan suaksak thei ding hi, ci ahih manin Lai Siangtho siamten a genteh Mosi le Elijah hing kik ding hi ding hi, ci ahi ve. Tua gospel nih kikhah kik dingin ah, tua ten ah thu um mite hih lai-ah tha pia ding maw, gospel nihten tha pia ziahziah dingin, tua gospel nihte thapiakna tawh Israel-te bang tha khauh dingin, gawl kitan zah ding zongah upngamna Topa'n guan ding ci ahi ve. Ahi hangah tua gospel nihte pen kithat thei lo, a kam pan meikuang pusuak thei, tui sisan suaksak thei ding hi. Tua pen B side-ah a piang ding. Tua ahih manin ah hih Amau 666 a leng lote in ah gawltanna tawh gupna thu kikhen ding. Tua tun thukhenna thum pha ta hi ve. Mawhsak thukhenna, a nihna thaman hawmna, a thumna ah 666 tawh thukhenna. Kitel mah tawh guai. Ei pen hih lamah a leng dingah a kituattuat hi ta hang ei. Na pai phei uh le la bel hih teng nawk khin cin maw? Tua. Gam thumna tung khin a hi leh tuah leu cin bel baih kente maw? Malaysia hong haksa zaw lai dia hi.